Good morning and welcome to another episode of Open Studio here on Cape Town TV, channel 263 on your DSTV. Igama lam ndingu-Athule Mazola. Abantu abangootata badlala indima ebalulekile kakhulu emakhayeni abo kunye nasekuhlaleni. Often the ever-changing economy and roles iyababhidisa kakhulu ngoba some of them, they really forget who they are in the economy and in the societies. Gender justice is here to tell us more about that. Utata uThulani Velebayi is here to tell us more about Men Care organization that has been formed under gender justice. Molo, tata. Molo, sisi Athule. Kunjani? Yeah, siyaphila, sisi wamakhondo. Oh, ndi-right, enkosi. Nkosi. Yeah, tata, can you please tell us about Men Care? And you tell us about Sonke Gender Justice and the Men Care. How does it fit to Sonke? All right. Enkosi, sisi, ngombuzo. Nkosi, tata. Usonke Gender Justice is a gender transformation organization that is working with men and boys, women and children to end gender-based violence and the reduction of HIV and AIDS and to promote human rights. In Care is the campaign, one of the campaigns zika Sonke Gender Justice. Yeah. So i-campaign kuba usonke une-campaign nge-campaign kuba uyi-department enkulu. So une-campaign. For instance, mna ndisuka kwi-unit ethi ngu-Children's Rights and Positive Parenting, where our focus is on men care. Okay. What is the vision and the mission of Men Care? Yeah, in Men Care is to encourage fathers to be involved on unpaid care work. Sithi utata makabe noxanduva alwenzayo apha kumsebenzi wasendlini ongabhatalisiwe. Okwesibini, ongenamali. Ongenamali, unpaid care work. Nje wena tata ube lapha endlini. Ungajongi payment. Just you go Ungezanga and do the namali. work. Ah, ah. Oh. Kuba umsebenzi wapi? Wasekhaya. Walapha endlini. Kuba nomama mos akabhatalwa for upheka. Ukuhlamba iwashingi, ukucoca abantwana, umama akabhatalwa. Why can't we as men be involved? We don't even want to see indoda ethi I am helping. We want to see a man that is saying I am an involved father. Enye izinto ke siyenzayo ku-Men Care, sikhuthaza ootata ukuthi mabathabathe uxanduva ukuphelisa ubundlobongela obenziwa kootata kubantwana nakubantu ababhinqileyo. Which is to end gender-based violence and to prevent the rights of children to be safe. Yintoni iPromundo? What is it? What is the involvement of it with Men Care? Yeah, iPromundo is the another organization that is working in New York. Is our partner in New York that is working on ending gender-based violence in New York, and also unayo i-funding uPromundo azinika usonke. Maxa wambi nosonke xa ifumene i-funding kufuneka kusetyenziswe kwenye kuloo ndawo, abe uPromundo expert kuloo nto, simsubgrant, simnike imali. So uPromundo is one of the organizations that we are working with. Sonke Gender Justice has to end gender-based violence. uPromundo is operating in New York. Yes. Ingaba kulula mntasekhaya ukusebenza lo msebenzi, especially kwelaa cala? Mhlawumbi zithini challenges kwelaa cala zikatata being involved endlini, emntaneni, kubomi bomntana? Aninazi challenges enidibana nazo athi umntu ongutata, hey, ha-a, kaloku mntasekhaya ndize nayo imali, niyatya, niyanxiba? Zithini challenges eziphuma kootata baqonda uba hayi kaloku ndiyavuka ndiye emsebenzini, ndiyaninxibisa, ndiyanityisa, ngoku yintoni ngoku wafuna ndivase ke ngoku nempahla zomntana, ndazi umntana ubutya ntoni, waziwa ngoku umntana mama? What are the challenges? Yeah, i-partnership kaSonke okokuqala noPromundo, uPromundo unazo iiprojekthi nayifocuse kuzo. For instance, one of the project esizenzayo noPromundo, enye siyenze eUganda, enye siyenza eTanzania. Injongo sine ikhampani esisenza ithi want to have iUganda State of Fathers Report neTanzania State of Fathers Report. Njengoba nalapha eSouth Africa sesiyilaunchile last year i-South African State of Fathers Report. Apho khona kubonwa ncakasana ukuthi indima edlalwa ngutata ebantwaneni ingakanani, kwenzeka ntoni apha eSouth Africa. Kungakhange kuze mali. Kungakhange kuze mali. Approximately in how many countries does this MedCare operating? Because I believe MedCare is a global initiative. Yes. Approximately how many countries? Yeah. I-MenCare okokuqala is a global campaign that was adapted in Sweden. Because eSweden ootata bakhona banalo uxanduva olukhulu abalenzayo ekukhuliseni abantwana. Singathi noba sijonga laa nto kuthiwa yi-paternity leave ngokwelaa xesha lakudala. Eliya lootatomkhulu. Ewe, kuba ngoku xa siyibiza uba sithi ntoni, yi-parental leave. Kuba is inclusive of ubani, umama notata, notata. And same sex parents, because Sonke Gender Justice does not discriminate. So sisebenza ke ngoku thina apha eAfrica, the countries as active to the MenCare campaign ziyi-22 apha in Africa, including South Africa, yethu school. Yeah. Kamba nakulo nyaka phaa ngoJuni, qho ngoJuni siskipha unyaka, qho ngoJuni siba nayo inkomfa yee-countries zonke, a global conference. Apho khona funeka sonike iripoti ukuthi kumaxa sindawoni ngoku ngecampaign yeMenCare. MenCare started in 2011. Yes. Why that year? What had been going on previously that would mark its start? Yeah. Eziba sisazi ukuthi uSonke Gender Justice is working with men and boys, women and girls to end gender-based violence. Siye sabona ukuthi if we knock apha esifemelini, Oh, man. ikhona into eyenzeka yenintshi ebangelwa leli gama lithi intoni, indoda. Doctor. According to reported cases. Remember, Sonke aka-estimate, usebenza nge-reported cases ekwenziwe research ezaripotwa emapoliseni, kukho i-evidence based. So uSonke ke ngoku wabona ukuthi yeyiphi enye indlela esinokwenza ngayo ukuphelisa ubundlobongela obenziwa ngumntu oyindoda kumama nasebantwaneni. Kwavela ke ngoku le campaign yeMenCare, saqonda ukuthi yenye nje i-approach emandi yeMenCare ukuthi ndoda ndini, thabatha uxanduva uze apha ezifemelini. Siyafuneka uba ifemeli yakhiwe ngubani? Ngumama Umama notata, notata. Nabanye abantu abakhoyo Nabanye abakhile ifemeli abantu. abazisebenzisa. Tata, make siye evenkileni, masizabuya siqhubeke. Inika umdla kakhulu le topic ngoba abantu abangootata, hejonga, bayabaleka abanye. Kodwa ke okwangoku masike sijonge iintengiso zalapha ekhaya, saphinde sibuye ngoku. Welcome back to Open Studio, and if you have just joined us, thank you so much for joining us. And we are chatting about Sonke Gender Justice. They're here to tell us more about the roles that needs to be played by abantu abangootata. As basizazi into yoba yibani abantu abangootata, heyi, kuqhelekile into yoba babaleke xa kufuneka ke ngoku kusetyenziwe nyhani, hayi laa mdlalo. Kodwa ke tata, masike siphinde sibuye mani siqhubeke. How does the MenCare media communicate with men? USonke usebenzisa sisi so many platforms on how we can engage men. There is a face-to-face intervention. Njengangokuba silapha ngoku amadoda amamele. Abe khona umedia ke ngoba sibukele ngoku apha e-TV, bayabona ukuthi basijongile, bayabona ukuthi kwenzeka ntoni na. Sibe nayo ke ne-online chat we umuntu angachata ko-Facebook bakaSonke, we umuntu angajoyina even nale campaign ye-MenCare, kuba uyakwazi uyijoyina ube khona kwiwebsite yayo, ube kwi-platforms zayo apho khona onga-engage khona. Nee-families ke, naxa ndikhwele eteksini athule, ndiyakwazi uncokola nendoda ndithi, fondini, uyibona njani le nto? Ifana nemibhalo ebhalwe eziteksini. Ndithi emntwini kuthiwe, umntu othanda imali ufana nomntu otheni, obhinqileyo. Ndithi mna laa nto, laa mbhalo uphaa ingaba ukusuta njani wena? Ukusuta njani wena Which is njengomntu omdala? imibhalo esingayifuniyo le, because kaloku ibulala isidima somntu Somntu ongumama. ongumama. So zozinto ezinjalo, kodwa ke sinazo iindlela ezininzi esidibana ngazo namadoda. Sizama by all means. Nangoku siyabulela ku-Cape Town TV through Asanda, athe wabe usisanda, athe wabe uyasibiza size apha sizawuthetha ngeMenCare. Yebo, Thulani, please tell us about MenCare Films. What are they about? Yeah. I-MenCare Films zididiyelwa apha eMzantsi, apha eSouth Africa specific. Zeza lapha eSouth Africa. Kambe sithi xa sidlala nalamazwe zibhaliwe. The first MenCare film yenziwa ngo-2014. Kuthiwa i-Inspiring Fathers, whereby saya kwi-community zalapha eKapa. One of the communities that I can mention, Mfuleni community, Khayelitsha community, who were there. Sizama ukutraina okanye sizama ukucweya ootata ukuthi mabayazi ukuthi banoxanduva funeka bedlalile Banoxanduva. ebantwaneni. Ngaphandle Wawungacaba kokuya kumande emsebenzini. erumini kaloku, kumande erumini xa kwenziwa nto zaserumini, xa kungoku umntu ekhulelwe enesisu, utata umkile, abakasekho apha. Uyaqonda uba- So bese bazama abatata ubacweya ukuthi maka-understande kwa i-process ye-9 months period ye-pregnancy. Uba yikho lula. Eke sawugqiba sabatreyina utata, sawugqiba sathi ngusifuna ke ngonizothini nizoba khona kwiifilimu zethu, kuba kaloku nini abantu becweya kule nto. Oodada amaxesha amaninzi bayakwazi ukuthi xa sekufika kulaa period yoba sekukhona umntana, angayazi noba umntana uweyisha, aqonde into yoba, "Hayi, mna ndazi kaloku into eweyishwa iyinyama mna yaseshoko, andimazi umntana uba uyaweyishwa." So those are the things enizenzayo, niqinisekisayo into yoba utata niyazivula iingqondo zootata actually. Ya, okokuqala uba sithetha notata, siqale sithi, "Tata, what do you understand about family planning?" Yintoni oyaziyo nge-family planning? Again, Yintoni oyiqondayo yintoni nge-family oyiqondayo? planning? Because ubuyaya kwabanye abantu, umzekelo, ezinye kwi-workshops zethu ebesizihlala notata, ucweyo besihlala notata, ufumanisa into yobana utata xa thetha nge-family planning ucimba ngenaliti lena yena yokujova yomama. Neepilisi. Neepilisi, athi family planning leyo, kanti ayikho lapho. Xa niplena ukuba nomntwana, nithatha nobabini nepartner yakho, nijonge uba sikhona ispace salo mntana saba naye na, ingaba sinayo imali yobana sizawuthenga izinto eziyi-need yalo mntana na. Okwesibini, tata, are you ready na uba umsapote umama kule 9 months period ezabe ekhulelwe? Tata nomama, are you planning to be there? One of the campaigns yethu, the key message is the man care, be there as the father during delivery. Angathini aqaqanjelwe yedwa umama, makabe khona utata Qaqanjela ayomncedisa. nawe. Ndandiphaa mna ndizala unkosikazi wam ezala, ndandizala kunye naye. Men Care advocates for men to have opportunities to be involved in parenthood. How do you do that, and what are the parent rights that you are concentrating on? Yeah, enkosi kakhulu ngequestion. I think I would like into yobana ke if iquestion njena ke sithi uyishape nje kancinci so that ungathiwa usonke Gender Justice Ngootata. i-organization yotata. Not at all. Sonke Gender Justice is an organization that is supporting women and children's rights organization. So we don't advocate for the men. We are working with men and boys to end gender-based violence, because we believe singisonke Gender Justice ukuthi if ufather ukhona and the boy is there and the girl and the mother bakhona pha, all the sexes are there, we will win i-violence against women and children, kuba kaloku siyayazi ukuthi according to i-research based i-news, ngutata otheni owenze olu hlukumezo. So masimbize utata, sihlale naye. Kambe thina singisonke we want to see a man ephelele eprison. Sifuna ukubona indoda etshintshileyo ebuye isithi, "I am a reformed man. Ndandinje, but now I'm a reformed man. I'm no Ndinjena. longer doing gender based violence." Oh man, because ii-campaigns ezininzi sithi abantu abalwayo silwela abantu abangootata abangekho involved ebomini bethu nasebomini babantwana bethu. Ufumanisa into yoba ngoku utata uvela abaleke ngqe, mntakabawo nesiqu sakhe, "Hayi, andifuni imali yakho, tata." So yiloo nto enigxininisa kuyo into yoba tata akufunwa mali yakho kuphela. Ewe, hayi, nemali yakho iyafuna. Iyafuneka imali. Hayi, iyafuneka imali. Athule, siyayifuna imali, but Siyayifuna imali. asifuni i-ATM fathers. Asifuni i-ATM Ah, ah. father. Umzekelo, singathi uba sinophuma apha phandle, sibone nje noba ngabantwana abathathu, ubabuze uba le mpahla uyinxibileyo uyithengelwe ngubani? Ngumama. Out of three children uzawuthi ngumama. Where is the father? That's the Uphi question utata? ye-men care. Wemka. Tata, what are you doing? We want to see ubunobuza abantwana, xa mbuza impahla uza ndizithengelwe zii-parents zam. Ndisingela abazali Because bam. bayayazi. Utata athi, "Thulani, ndidrayivile, ndabasemall, ndabalinda emall emotweni." It's not enough. Ayikho. Iba seshop, Bazi, unxibise unxiba abantwana. size bani? Usize bani? Oh, mbani. Ukwazi uyazi. Kuthiwa i-men care, i-men care ifundisana ngokutshintsha umntana. Umntana uyamazi into yoba ngoku ubilile, ngoku angalila kanje, ngoku ubilile, funeka etshintshile. Ulambile ngoku, funeka ndimenzele ukutya. Is it true that you also teaching abantu abangootata umtshintsha kanjani umntana, umvasa kanjani umntana, ukuqhuqha kanjani ubisi lomntana? Yes. Funeka umazi umntana ubutya amatispuni mangaphi ozawagalela emazini ubisi, ithini into katata? Yeah, i-men care lena ine-sessions. Ezi-11 sessions xa senza i-training yethu. The first session ithi warm up, i-second session ithi pregnancy, third session ithi my father's legacy, apho khona sifuna ukuthi emadodeni zeziphi izinto ozifundileyo kutata oqonda into yobana eza nazithatha ndizise kwamaba abantwana. Andicingi. Yeyiphi into oyifundileyo kutata uqomba lena I can take it forward to my children? Then sibe khona i-session ekuthiwa yi-caregiving, where senza practical into ekuthiwa yi-diaper changing, senze into zalapha ekhitshini, utata akwazi ukuthi how to change inapkin. Umntana. Utata yazi i-diaper into yobana yomntana. Utata yazi into yobana apha xa uphekwa apha endlini mandingathi ndilindele wena athule wenze Ndinqunqa everything. amazambane, nqunqa amazambane, mfo kabawo. And mamela kaloku, nje bu-busy usebenza apha endlini nje wena uhlunyuka nje late, ndiyakufuna. Andike wenza Cela isopho, bendithathe. awudinwe. Andizokunika Ilwimi ke liphandle. ngoku, andizokunika ke ngoku. Ewe kaloku, udini siphele singa-understand, kanti sifuna odala ba-understand. Oh wow, masiphinde sithathe a very quick break, inikeza umdla kakhulu sisesonke ke bethuna, kodwa kokwangoku sisajonge kwiintengiso zalapha ekhaya. Thank you so much for choosing us. We are back from the ad break, and if you have just joined us, sinotata apha ufundisa abanye ootata okanye uvula ingqondo yabanye ootata ngokutyisa umntana, ngokwazi umntana, ngoba le nto iqale kwazini umntana. Igama lakhe nguBhuthulani, ulapha ukusixelela uxanduva lukatata ekhayeni, ngaphandle kwemali, ngaphandle kwe-bedroom. Yebhuthulani, please tell us about the first state of the World's Fathers Report in 2015. It was in 2015, hey? I think it wasn't, ilaunchwa kwayilaunchwa ngo-2017. 2017. And what has been going on with the report since then? Yeah. I-report, sorry, ilaunchwa ngo-2018. Yeah, 2018. Yeah. I-report, i-State of Father Report, because remember, besoloko siqokelela ulwazi. Sifuna ukwazi apha eMzantsi Afrika kwenzeka ntoni ngotata nabantwana. Yaqokelwa ke loo information sisebenzisana ke ne-qualified researchers ezi organization, including universities. Sabona ukuthi masenze le research, sibone ukuthi kwenzeka ntoni apha eSouth Africa. One of the things esidrayivayo kule research ukuthi sikhuthaza ukuthi utata, at least utata womntwana, the first 1000 days zomntana, a father has to be present. The first 1000 days, which is leyo yi-3 years. Noko utata kulaa mntana uqala from 0 to 3 years, khawube khona tata ebomini bomntana, akwazi utata umazi umntana wakhe. Mazi umntana wakho. Amazi uba ngutata wakhe. Xa akusithi tata, even kwii-universities, kwizikolo, that's where you were involved, meaning that eli xesha sesesikolweni umntu ongubhuti uyafunda ndethi. Yes. So makathi eyofika ke ngoku kulaa period yoba abe ngutata, abelwazi uxanduva lakhe gqibeleleyo lokuba ngutata, uba alixhomekekanga esipajini, alixhomekekanga emalini, lingaxhomekekanga kwi-bedroom kuphela, how perfect you are in the bedroom. Remember sisi, exactly njalo. Remember, we always say Simen K, behind each man walking, there is someone who's taking your footsteps. So u-need ukuthi ke ngoku apho uhamba khona unyathele indawo uYesu wanyathela kuyo, kodwa usenza umzekelo omhle, kuba uba ngabana mna ndikho abusive kwipartner yam, nomntana wam oyindodana oyikwekwe akazuba abusive kwipartner yakhe, because ufunda apha kutata endlini uba utata nomama apha endlini abaxabani. Xa kwingxabano bahlala phantsi bayisorte out without using a violence. There is so much you are doing with Urban Care. Is it because there is a lot, or there was a lot to see when it comes to otata? When it comes to chekisha kwicala le violence, sibone ukuthi otata were the most people are fueling, abanyusa izinga le violence. Sabona ukuthi yeyiphi le approach soyisebenzisa izaba suitable. But also when look at families, sabona ukuthi nalapha ku-families kukhona ubundlobongela obuthile obuninji, domestic violence, gender-based violence, sexual violence. Sabona ukuthi how can we work with men khona ukuze sizosebenzisana. And also sasijonga kwicala lakwa-Labour, uyafumanisa into yobana umama uzawuthatha le maternity leave, kunemali angazuyifumana ephele emrholweni wakhe. Ngoku utata yena ubaleka la unpaid, aqomba lizwe andikwazi masingabikho phaa. Umzekelo, enye achievement that esiyifumeneyo Simen ke ever since it was started in 2011, this year on the 1st of January 2019, the President of South Africa, uMr Cyril Ramaphosa, usayinile last year, early, late last year, Wasayina into ekuthiwa i-parental leave, which is i-paternity leave for fathers. Ootata abayazi into kuthiwa yintoni i-paternity leave. Oh, ndiza kubuza Bazi kubuza like 3 days. wabotata uba yintoni I-3 leyo. days, bayimixa every family responsibility leave ne-paternity leave. No, i-paternity leave was not there. Into ibikhona ibi-family responsibility leave eyi-3 days. Awukhulelwa, which the 3 days sebenza ubuswelekela utata, uba umama unomntwana, noba uyagula, i-3 days. But basijonga umama ozawuba nomntwana uyayinikwa i-3 months. But ngoku ubuya phaa kwaSonke Gender Justice, kuba challenge begins at home, ubuya kwaSonke, umama wakwaSonke une-full 4 months with full pay ye-maternity leave. Utata una 1 month, which is 4 weeks full pay paternity leave. Mhlawumbi uzawubuza omnye ezilalini, phaa ezilalini, uyaziqonda mos ezalali zethu, uzawubuza omnye phaa ezilalini, adathi ke ngoku utata phaa ezilalini, yho, ha-a kaloku mkam, ha-a mntu wam, ayizukwazi kaloku mntasekhaya mntu ukuba mandiguqe efasikopini ngoku ndivaze impahla zomntana for ntoni. Ingaba zikhona ezinye iindlela that you are using to reach those fathers? Because there are still abantu abangootata phaa ezilalini abathi, ha-a kaloku mntasekhaya, ngumsebenzi kamama lo, ayingomsebenzi wam, okanye ayingomsebenzi kamama okanye utata, ngumsebenzi wakho mama. It doesn't matter udinwe kangakanani na, guqa phantsi uvaze impahla zomntana wakho. And amanye amaxesha bagqibele besithi ngumntana wakho kaloku, because wena kaloku uye wakhulelwa i-9 months. Ufumanise uba ngoku libekwa kum ndodwa ngokweli tyala, kodwa khange ndibe ndodwa epetrol. So nenza njani ufikelela ke ngoku kwaba bantu abaphaa ezilalini, bantu ikakhulu phaa emaphandleni, umntu uzawuvele azivungamele umntu ongutata, abheke phaa, xele into yoba yho, ha-a. Indoda esiXhosa. Yho, hayi, esiXhosa asizenzi thina ezo zinto. Eyam inkolo ayenzi loo nto. Ngumntu ongumama omakahlale phantsi nosana, ngumntu ongumama, nguwe umntu omakahlale phantsi axovule yonke into edibene nomntana. Into endiza nayo yimali nkam. Yeah, I think kwii-platform ezinjalo it's not easy to change ingqondo yomntu. Actually ayitshintshwa sithi, yena funeka izitshintshile. Funeke zitshintshe Umzekelo, ngokwakhe. Kwezi men care film zethu ayekhona amadoda uqomba lena yayindoda yelitye le, ayikho lula uba mayigobe igobe, kuba ibhiliva into yobana okokuqala kufuneka abantu bafundise into yobana what are the values. Do you have values as a person? Unazo ii-values wena usiqu somntu? Wawugqiba uthatha i-culture, uyithi yintoni umahluko phakathi kwe-value ne-culture. Ne-culture. Azoyibona umntu, because abanye baneento zabo abazenzayo. But enye into esiyisebenzisayo ke, funeka emadodeni ungayi kubo uclever ubufuna uba wina, iya uunderstanda, umamele kubo. Uqonda. Open space for them to talk. Kaba bathi xa bethe nge-men care, bathi, "Thulani, it is our first time uku-experience this kind of platform, a safe space for us," where sithi nakubo nxa sithetha, "Ndoda ndini, xa uziva kubuhlungu, you have a right to cry because you're a human being." Lila. Abanye bafuna athi Hayi, indoda laa nto ayilili. kuthiwa yindoda Semka kwezo. ayikhala. Indoda iyalila xa kubuhlungu. What are the positive stories that you have achieved as iMedcare? What are the positive stories that you already achieved? Yeah, iMedcare, umntu ofuna ukubona kakuhle ngayo ukuthi what we have achieved, I would like to highlight into yobana, mzelo, ngokuSouth Africa ootata uqala nge-1st kaJanuwari 2019 bane-10 days ye-paternity leave. It was approved by the Parliament of Urhulumente South woMzantsi Africa. Afrika. Ikhona kwalabour, ibe effective nge-1st. Nalapha kuni kwa-Cape Town TV, ubakho umntu ongutata ozawuba nomntwana u-entitled to 10 days paternity leave. So ithi loo nto leyo ngu-achievement yethu. And okwesibini, sakwazi ulauncha the State of South African Fathers Report, esichaza ngeripoti yootata. Okunye kokugqibela, iifilimu zethu ze-men care zichaza ootata. Umama wenza itestimony yena isiqu, athi utata ebenje before aze ku-men care, but ngoku angene ku-men care, ixesha lobuya endlini lalazi, uyakwazi uba ngandiyekela ndincedise ukuhlamba izitya, ukutshintsha abantu amthini na, uyayazi yonke loo nto. Iphuma kumama, ayiphumi kutata. Wow. Bhuti, enkosi kakhulu bani ngokuza kuthi. Sinethemba le nto okokubana ngaba bakhona ootata iingqondo zabo ezivulekileyo ngawo lo mzuzu, especially aba baphaa ezilalini. Bakhona ootata abafundileyo kuyo yonke le nto gqiba usixelela yona. Noomama, abantu ababhinqileyo, ngoba ngamanye amaxesha siyaye sithobe because sisithi hayi, uhlele ngazuvuma. Enkosi kakhulu ngokuza uzokusihlala nathi, usixelele ngale information usixelele yona. Siyabulela kakhulu. Sisathule, mandibulele kakhulu kwimanagement yalapha eCape Town TV, including you, presenter yam, ngoba uthi nisibize nizothi masize sizokuncokola nootata malunga nokwakha eli lizwe. Ndicela ootata bangalibali i-three Ps of parenting: ngu-partner support, ibe ngu-prevent violence, ibe ngu-presence in the lives of the children. Enkosi kakhulu. Ndiyawuthanda nje udlulisa lo mbuliso, intombi yam namhlanje. I-birthday yakhe uAvuso Velebayi una-14. Zenye izinto esifuna ootata bangazilibali, bangafuni yabo i-birthday ikhunjulwe, kodwa abantwana bayikhumbule. Enkosi kakhulu, Enkosi tata. kakhulu. Siyabulela bani. Right, sifikeleleke ngokwesiphelweni senkqubo yethu. Elam igama ndingu-Athule wakwaMazula. Enkosi kakhulu, sibuye sibonane kwixesha elizayo. Kamnandi.